Phulaphuli kunjani bhuti? Molo bhuti wam, ndiyaphila inkosi yakho nto kunjani kuwe? Philile enkosi kakhulu. Kaba nje ngubani uSive ezalelwe phi? Ndithathe eli thuba bhuti ndibhothise ndisithi tarhwini izidwesha makube litarhu kungabi ntshintshi kungabi tyala. Igama lam nguSive Ndodana, imbewu eyalinywa yaze yantshula kwilali yaseMkhonjana kwidolophu yakuCofimvaba kude kufuphi nedolophu yakuKomani. Ndim ke lo bhuti. Nkosi kakhulu ke nawe Asisipho khasibalisele nje sichubele ngubani uAsisipho ezalelwe phi? Maziphume ngayo emaxhegweni imiqakathi zinzima gqani. Elokusabela nelokuqala ngu-Asisipho wakwaMqobongo. Ndiyimbewu eyantshula kwiinkundla zamampembe, oojalo onyenja noomaqatha alikhona kadliwa nazizinja. Ndiphuma eMpuma Koloni kwisithili saseKomani kwingingqi yasezibileni. NdinguMiss Indoni, Miss Cultural Thembu Queen 2024 ukuya ku-2025. Inkosi. Masiqale kuwe ke Asisipho, umntu ongayaziyo indoni ungamcacisela uthini? Indoni liqumrhu elaqulunqwa laze lasekwa nguDr. Thembu ngonyaka ka-2011 ngeenjongo zokubuyisela isidima kumntu omnyama, kumlisela nomthinjana womzuntsundu. Kulapho sifundiswa khona ngenkcubeko, sifundiswa ngamasiko, umntu ayazi imvelaphi ukuba usuka phi, azazi uphuma kobuphina ubukumkani. Indoni yeyomntu wonke, zonke ii-tribes ezilapha eSouth Africa zikhona kwindoni. Uqale nini wena ungenela indoni okanye uzibandakanya kunye nayo? Ndiqale uzibandakanya kunye nendoni kulo nyaka, kodwa ke ukuhlolwa nohamba inkciyo ndiqale ndisafunda ugrade 11 2021, kodwa indoni kulo nyaka ngelakhi ndaphumelela ndayokumela isizwe sabaThembu. Okay, Sive, masive kwelakho icala, uqale nini ukuzibandakanya kunye nendoni? Ukuzibandakanya nephulo lendoni bhuti wam, nam ndiqale kulo nyaka. Ngokumane indoni ndikade ndibukela idlala etivini, ndaqonda uba nam kwavuka laa nto yokuba ndingumntu osithandayo isiNtu. Ndaqonda uba kulo nyaka makhe ndithathe ithuba nam ke ndijonge uba xa ndinongenela ingandibeka phi le nto yokuba ndingenele indoni. Ndalithatha ithuba ndangenela kwindoni, ndakufumana kanjalo ke ukuba indoni Thembu King ka-2024, 2025. Ayivamanga ke ebafaneni into yoba ke babe nawo umdla wongena ke kwindoni. Khasibalisele wena zeziphi izinto oye wazibona ezeza kunika ke umdla woba ufuna ungena kwindoni? Bhuti wam, ndathi ndava ukuba indoni sisikolo. Okokuqala, phambi kokuba kubekho le nto yolu khuphiswano, indoni sisikolo sesiNtu esifundisa abantwana ngamasiko nezithethe, sibafundisa, sibanike izakhono zobunkokheli, khona ukuze babe nako ukuzithemba, bakwazi ukuzimela ezizweni besebenzisa inkcubeko yabo, nolwimi lwabo. Ndifumaniseke ukuba indoni ayonto ingenela ngabantwana bamantombazana qha. Nakwiminyaka engaphambili ndabona uba okay, bakhona abantu abangabafana abayingenelayo indoni. Ndatsho nam ke ngoku ndanomdla wokungenela indoni njengamntu owathandayo amasiko, unqwenela ukumela isizwe sakhe nenkcubeko yakhe ayibonise ezizweni. Ezakho izizathu zithini Asisipho? Mna ndikhulele elokishini yasezibileni apho amasiko nenkcubeko nezithethe zingathathelwanga ingqalelo. Emva kokubukela indoni ndaye ndabawela ukuba nam ndike ndiyofunda kabanzi ngamasiko nalapho ndivela khona, kuba kaloku xa uzazi iingqambo zakho na apho usuka khona kulula ukuzazi apho uya khona. Nokubona ufuthe loontanga, into ezifana ne-teenage pregnancy, izifo, abantwana baselula bayamitha kakhulu kule mihla siphila kuyo. Ndathatha isigqibo sokuba mandizibandakanye neli qumrhu ukwenzela uba lizokwazi ukundikhwebula kwiinto ezimdaka ezenzekayo, iinto ezirongo. Okay, kasele sibalisela ke Asisipho nge-competition okanye ukhuphiswano lalo unyaka. Ingaba mhlawumbi lunini and ungenele nawe? Ukhuphiswano lunge-14 kaDisemba eDurban. Ndingenele nzobe ndimele isizwe sabaThembu phakathi kwezinye izizwe.
Ucinga inoba ke already okanye ikhona imicelimngeni osajamelene nayo uzothi ga ngoku? Ndinemicelimngeni ngoba ndinoloyiko kuba kaloku le nto ndinikiwe, olu xanduva ndilinikiweyo lunzima kakhulu ngoba ndikhutshiwe ukuba ndihambe ndiyomela isizwe phakathi kwezinye izizwe. So ndinoloyiko olukhulu. Ndidinga nenkxaso yokuba abantu bandivotele, abantu baseMpuma Koloni, abaThembu bandivotele, nawo wonke umntu waseMpuma Koloni andivotele ukuze ndizofumana ukuze ndizokwazi ukuwina. Okay. Sawutshekisha ke into yoba abaphulaphuli ndenzela uba balungise phaa ekhaya izinto zobhala bazojonga uba ke kuvotwa ngoluphi na ke uhlobo. Wena Sive ungenele kwindoni kulo unyaka and amalungiselelo aqhuba njani uzothi ga ngoku okanye ikhona imicelimngeni? Ukuzawuthi ga ngoku bhuti, imicelimngeni esendihlangane nayo mna kukucela ukuba abantu ukuba mabavote. Abantu siyabacela, siyababongoza kakhulu uba mabavote, umntu avote kangangoko anako. Noloyiko ke lolunye lwemicelimngeni esinayo ngoba kaloku isizwe sabaThembu ngela xesha sasityunjwa ukuba sihambe siyosimela, satyunjwa sithenjiwe ukuba abantwana banalo ikhono lokuba bangahamba bosimela isizwe sabaThembu phakathi kwezinye izizwe ezili-11 ezikhoyo eMzantsi Afrika, kwaye sithenjiwe ukuba le ntshinga singabuya nayo size nayo ekhaya. So imicelimngeni esinayo ngoku kukuba sicela abantu basivotele nokuba noloyiko esinalo njengoba sizawuthatha olu hambo lukhulu kangaka. Alright, khasiqhayisele Asisipho ngezigaba enizihambayo phambi koba ke nikhutshwe ngolu hlobo kuthiwa ke niyomela isizwe. Ithini criteria nikhethwa ngoluphi uhlobo, nihamba eziphi izigaba? Xa ungumntana oyintombazana kufunwa umntana oseyintombi nto oseyintombi nto. Kuye kuphume ii-application forms, sigcwalise ii-application forms. Emva koko uye ufonelwe uchazwe uba uthathiwe, ukuba uthathwe kwintoni, kwi-culture school. Xa nifika phayana bekukho ukhuphiswano obuseMkhonjana, eMpuma Koloni eMkhonjana, apho abantu abazithembileyo ukuba bayakwazi uqhayisa ngamasiko, kuba kaloku siyomela isizwe ngokugxila kakhulu kwinkcubeko nehlobo okwenziwa ngalo izinto ebathenjini. Ngoko ke kuye kwakho ukhuphiswano sangamantombi apho ubuxhentsa bonakalisa umxhentso wabaThembu, apho bubuzwa imibuzo. Beniqale nifundiswe umzekelo ngoba iintsimbi zabaThembu zinjani, abaThembu banxiba njani, amantombi anxiba njani. Kubuzwe imibuzo, emva koko umntu aziqhayise ngobuyena. Emva koko kukhethwe ikumkani kunye nenkosazana ezomela isizwe. Okay, Sive, make sithathe ithuba ngoku simotivate osekhaya ke ngoku osanqwenela into yokokuba naye ajoyine alandele ekhondweni njengoba ke senihambile nani. Ungathetha naye uthini okumkhuthaza? Okokuqala bhuti wam ndingathi ukuzimanya neliphulo le-indoni ayonto iyimpazamo. Okokuqala, indoni iyanceda ukuba ikufundise ngezinto ezilungileyo emawuzenze nezinto ezingalunganga ebamawungazenzi. Iyanceda ukuba abantwana abasakhulayo bacezele kude kwiingcingongo zalo mhlaba, ngoba kule mihla siphila kuyo sijongene nezinto ezinjengoba ukuxhatshazwa kakhulu kotywala ngabantu abatsha, ukuxhatshazwa kweziyobisi kakhulu ngabantu abatsha. Abantu abatsha sebayilahla imbo yabo ngophoyiyana, banabele kakhulu kwicala lasentshona. Ngoko ke xa silapha endonini, indoni iyakunceda ukuba ibasuse abantwana ezitalatweni, ibathathe ibaqundanise endaweni enye, ibafundise ngendlela yokuziphatha nezinto mabazenze. Ibafundise kakhulu ke ngoku ngezinto ezenziwayo kwinkcubeko yabo, bagxile kakhulu kumasiko nezithethe zabo. Ngoko ndingakhuthaza uba abantwana abasakhulayo phakathi kwiminyaka eli-12 uya kutsho kwiminyaka engama-24, xa kuphuma ii-applications bazame uaplaya indoni kwenzele nabo bafumane eli thuba nathi silifumeneyo lokufundiswa, singabe sihoye izinto ezimbi ezenzekayo phaya ehlabathini. Okay, inkosi kakhulu. Asisipho, ngathini ukukhuthaza aba bangamantombazana?
Ndingathi kwiimveko ezisantshulayo abantu abaze ngobuso elizweni uba mabazeke emzekweni baze bazokuzimanyana nendoni, kuba kaloku indoni iyakunceda uba wazi inkcubeko, wazi amasiko, wazi izithethe. Ungazazi amasiko akho odwa kuba kaloku kukho nezinye iintlanga, njengokuba nalapha eMpuma Koloni sinabaThembu, sinamaMpondo, sinamaXhosa kunye nezinye izinto, utsho ukwazi ufunda nangezinye iinkcubeko zezinye izizwe. Kwaye iyakunceda indoni yokuba inceda into ezifana nee-teenage pregnancy, izifo ezifana nee-STI nee-STDs, iyakukhwebula kwizifo, iyakukhwebula kufuthe lontanga. Ndingaba-encouraja kakhulu abantwana abancinci uba bazoyijoyina indoni. Okay, masithetheni ke nabazali bethu, sithethe nabantu abanako ukusixhasa nokusinceda. Sivota kanjani? Ngubani ofuna ukusiqalela asichazele uba xa sivotela yena singamvotela ngoluphi uhlobo? Xa ufuna undivotela ungandifumana kumakhasi onxibelelwano. KuFacebook ndingu-Asisipho Mqobongo, ku-Instagram ngu-Mqobongo, nakuTikTok ndingu-Mqobongo. Apho ndifake ilink oye ungene kuyo, uye ucofe kuloo link, uzawundifumana ke ndibhaliwe Asisipho Mqobongo, undivotele. Kwabanako uvota kangangoko unako. Kwabanako bayakwazi ukuba bafake imali. i-R5 ziivoti eziyi-30, then i-R50 ziivoti eziyi-100, hayi R10 ziivoti eziyi-100. Bangandifumana kumakhasi onxibelelwano uFacebook, ipostile ilink. Okay, Sive, sikuvotela kanjani? Ndiqale ngokunika ilink apha kubaphulaphuli. Umphulaphuli othe wanako umdla wokuba avote, ilinki yokuvota ithi indonivillage.co.za/vote. Ungena kwilinki, xa ungena kwilinki uzawuhla uye ezantsi. Kukho indawo ebhalwe Indoni Mr Cultural SA. Phantsi kwalaa ndawo ebhalwe Indoni Mr Cultural SA 2024 kukho uluhlu lwamagama, nelami igama phaya ikhona. Umntu uzawubona igama libhalwe Sive Ndodana. Ezantsi kukaSive Ndodana kukho iqhosha elibhalwe vote. Umntu ucofa elaa qhosha libhalwe vote, uvota kangangoko anako, ngokuthi qho xa egqiba uvota arefreshe ipeyiji aphinde avote, arefreshe ipeyiji aphinde avote. Ikhona ke ne-option yokuba umntu athi boost ii-votes, le ibisigqibothetha kumntanikazi yam, ithi boost votes. Ungena phaa ku-boost votes, kukhona phaya ii-options ezimbini, i-option ye-R5 ne-option ye-R10. I-option ye-R5 ziivoti eziyi-30, i-R10 ziivoti eziyi-100. Umntu uvota kangangoko anako. Enkosi. Okay, xa siyivala ke ndiyafuna into yoba ke sincokole kancinci sive into yoba zithini ii-task eniye nizinikwe ngaphandle kokuba ke niqokelele abantu banivotele nibe nako ke ucunjwa nibheke phambili. Zeziphi ii-task, mhlawumbi into ezifana ne-charity work, zikhona into ezinjalo enizinikwayo? Ewe bhuti wam, ukuze ubonakale uba ungumntu, ukuze olu hambo funeka ube ngumntu onxibelelana kakhulu nabantu bokuhlala. Ngoko ke zikhona izinto esiye kufuneke sizenze ukwenzele sibonise abantu ukuba ikhona into ekuthiwa yindoni, ingakumbi abo bangayaziyo. Singahamba kakhulu iindawo ezinjengezikolo apho khona kukho abantu sifumana khona kakhulu abantu abatsha. Singatyelela iindawo amakhaya ahlala abantwana angasenabazali, which is ii-orphanage homes. Siyoncedisa phaya, sizulazule, sibonakala uba singabantu abakhoyo ekuhlaleni. Kwaye njengabantu abatyunjiweyo uba simele isizwe sabaThembu, siza ebantwini ke ngoku sibancede nanjengokuba nabo bezasinceda basivotele. Okay, Asisipho, uyafuna Uyakwazi ukuze amanqaku akho kwindoni anyuke, kufuneka ube ngumntu ozibonakalisayo eluntwini. Umzekelo, wenze into ezifana nee-community outreach ngelasemzini, uncede abantu njengoko ukumkani setshilo. Siyazindwendwela izikolo kwaye siyaye ezindaweni ezininzi kodwa. Okay, Nkosi kakhulu ke, siyabulela guys. Uba niyaqinisekisa into yoba ke ayikho into esiyishiyayo, masiyisonge. Siyivukani FM, sininqwenelela ke impumelelo kwimizamo yenu. Inkosi kakhulu bhuti.
Alright, Nkosi kakhulu ke siyabulela nihambe kakuhle mphulaphuli ibinguye ke uAsisipho kunye noSive mphulapha sekhaya yabona ke nguThembu Queen and Thembu King ngokuzalwa omnye ngwaseKomani omnye ngowasefimvaba basichazele ke baphulaphula babadinga inkxaso kumila kunjani nakho ukuze bakwazi ubheka phambili ke ngokwamaphupha abo babe nako nokuphumelela. Siyabulela kakhulu bethuna azizubakho kwindaba zensimbi yesihlanu kuba ke besele sithilo saleke apha ekhaya kulungiswa ke imicimbi yalapha mphulapha sekhaya isystem zethu zidown ziyalungiswa kakhulu ndiyafuna ke sinyameselane sawumane sifaka umculo sijiva sabuya ke ngoku sesincokola ke kwakunye nomcimbi ke we-Monday motivations ukwakhona ke mphulapha sekhaya umba ke sizawuphatha ngosuku lanamhlanje endicinga ke noba umphulaphuli ifuneke abe kanti ubaza indlebe esakuncokola ngomba ke obalulekileyo kakhulu noMr Bantu xa siya kwizithuba zoma 5:30 nje andiqondi uba ke umgodi semix sizawuphosa nawo sabe sinawo nokhangela abaphulaphuli phake kwimakhasi onxibelelwano shem ngawo ke esinokwazi wafumana kwangoku sawuthi ke mphulapha sekhaya sincokole kunye nani sive into ba ke kwitopic yethu nezinye izinto siziphethe